buongiorno a tutti e benvenuti a questo incredibile video tra pochissime settimane credo anche esca l'edizione del trentesimo anniversario quello che è con tutti gli street fighter e oggi siamo con proprio tutti tutti con ultra street fighter 2 the final challenger con il bell'uomo che sceglierò e che sceglierò qualcuno che sceglierò che sceglierò qualcuno che sceglierò non darsi che lei sei lento come una roba lenta proprio che sceglierò io scelgo il potenza brutta di russia io hong kong con pantaloncini neri e tu che avrei scelto feiling feilong di hong kong tu scegli il colore che io spezzare in due verde mamma mia dove andiamo random india india fare foto cheese mamma mia mamma mia che incredibile grafica aio feilong il bell'uomo io sono zangief dalla madre potea russia poi driver amo suplex io distruggerete aio che po aia oh che è sto comeback ciao guadagnolo da ilah shir το or ora sąd ammazzate caccio mosche io con i miei grandi pugni potenti tu dovrai lascitare mio stomaco tutto peloso Mamma mia My driver Aia Chifoso Lurido Ginocchiata Calcio Mamma mia Running powerbomb Yeah Barbone La Russia è meglio 1-0 Sembra con gli stessi personaggi Oh Cos'è que Sulex Io ho a vera Grande potenza di monofre Tu vuoi essere Invece del solo artista Aia che botta Che fa Grandi colpi Fanculo Aio Abbiamo capito quella mossa In maniera Nooo Superlex Che culo Assaggia i miei nervoduti Muscoli Ande Grandi botte Aio Perché te mi hai sollevato Con una facilità incredibile E c'ho muscoli Aia Che botta Tu meritare di beccare Grande mossa Powerbomb baby Aia Ah Suplex Aia Giro e pugno Via Spacca bottiglia Massa famiglia Da potenza Di long Fei Aiuto Che cazzo ho fatto Detto Fei Long Hai visto la mano verde Dell'economia Si ho visto Fratello non temere Cuore il mio divere Triunfi La giustizia proletaria Avere super mossa io Bastardo Come fare super mossa io Mamma mia Oh Stronzo I miei muscoli Sono roba incredibile Fuori veloce cambio Di Combattencia Mamma mia Stronzo E mo che mi viene Io mi prendo The Hawk Mamma mia The Hawk Da un mechico Lottatore Luciador Conto lottatore Professionista Ancora Scontro enigmatico Di lotta libera In Thailandia Due vettorie Di Zangief Chi essere Lottatore Dovresti Più forte qua Quello lì Fare mossa Molto strano E avere anche Rotto tre quarti Di Nergia Aia Aia Siamo nella patria Ammazzate Nella mitica patria Fermi tutti A comandi No Elenco Il tuo si chiama The Hawk The Hawk Allora Prese Mossa Super Da vicino devi fare Due giri completi Due l'una completa E pugno Pugno Ok Vuoi Fai girare Completo Questa qui No Dove andare via Super Eh Arigato Namaste No Namaste Chi Che le Che le Mechicano Questo Aia Perché io Con la mia Forza Bruta Non essere Più capace Di fare Grandi Vittorie Perché sei Scarsione Aia Ma non è che hai trovato Il tuo personaggio Che no me Come no Io Ve le Mossa io Andare a vedere Zangir Super Trova Il final Atomic Ma ha tirato Ginochiata E vengo E vedi Sto Di Ok Gioco Ancora E gioco Ancora So Go Nudo Eh Giustamente Perché Bell'uomo Deve Trovare Il suo Personaggio Giusto Quindi Siamo Tutto Giusto Ah Ho Messo Messo Ruzza A Essere Capace Di Tirarti Quella Pietra L'in Pazza Te se farei Dal male Aia Mortacci Dua E che è Sta roba È un grande Namaste No Le messicano Non so Che è Scusa Che cacchio Dicono Messicani Che cazzo Non so Scrupa Il driver Mamma mia Troppe Chicche E vatti Sotto E me Faccio Sotto Io Noi Russi Non Avere Paura Di Niente L'unica Paura È Di Finire Vodka Quella Grande Timore Di Finire Vodka Ma devo Andare All'altra Parta Per Final Atomic Booster Oh No Mamma mia Mamma mia Mi ha stracciato Questa Ruzza Nau E Capito No Proprio Le grandi Cose Che Si Dicono Aia Becca Questo Scustumaglio Mi fa volare In una maniera Incredibile Di grandi botte Di T-Hawk Si appresta E lui Boom Mi manca poco per fare La mossa speciale Di sto cazzo No Suplex Troppe Chicche Vittoria Chicche Chicche 2 2 Yo Yo Aug E Oh 2 2 Qua C'è Stava Bella C'è La bella Con altri Personaggi Ad un Singolo Incontro Cioè Chi vince Secca Mamma mia Hai fatto Ancora Sbaglia Cos Sbaglia Aspetta Selezione Personaggi Comunque Ti Ok A te Sta Bene Perfetto Allora Non vi cazzo Viglia DJ L'avevo provato Mamma mia Chicorax Vega Mi pare c'era anche Una tecnica Per bloccare Un altro Personaggio Ma La vedo Un attimino Difficile Da andare A scegliere Mi scelgo DJ E mi scelgo Con Il secondo Pantaloncino Rosso Guil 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 Tenente Tenente Sergente Sotto Colonnello Dell'aviazione Americana Blu Dove andremo Mai In casa Anche te Sei Jamaicano Complimenti Bravissimo Giochiamo In casa Ovvio Questo monkey Tiene Guarda le fighette Guarda Io non guardo Niente Mamma mia Che zinocchiata Che stavo Ho fatto l'attacco Col calcio Che stavo Tirando Me la devo Signare Bastardo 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 Sì Chivoso Siamo alla Ma Ti L'ho tirato Io Ma Mi sa KO Hai mento Ti I am Very Forte Per essere Un giamaicano Che non ha vinto L'olimpiadi Colmò Non era secca Non era secca Nell'incontro Lì Non era Round Eh Scusa Grande prova Otiok Ma Gai Cambiano Un attimino Le tecniche Forse ci sono sempre quelle là Che sculettono nel fondo Qua un attempato Hugh Geffnem La sua giovinezza Con la tuttina blu No Viola Come fai a vedere La tuttinezza viola Qua No Che botte Che 2 a 0 E il vincitore Con le maracas Della vittoria Yeah E che Ti ho lasciato vinci Beh perché Ricordiamo che Il gentiluomo Non muorirà mai Il belluomo È un grande Proprio Sempre Sempre Cioè È qua Nell'era moderna Ma Ancora proprio Con l'anima di una volta Proprio da Gentleman Da Da Cristo Da Cristo Esatto Spero che questo episodio Vi sia piaciuto Ci vediamo Alla prossima C'è un nuovo Numeribili Increibili Video Col belluomo È la Nintendo Swaic Ciao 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 Ciao